Коми Республика бара на примитас Арктикаса дельфийскӧй ворсӧмъяс. Таво мӧдысь нин. Кольӧм во Сыктывкарӧ волісны 600 морт, найӧ юкисны 28 медаль. Миян регион лоис вермысьӧн. Кыдзи и кольӧм во, Арктикаса дельфийскӧй ворсӧмъясын лоас 28 награда, ставнас 10 номинация. Фортепиано, скрипка, эстраднӧй да йӧзкостса сьылӧм, йӧктӧм, фотография, серпасалӧм, пусьӧм-пӧжасьӧм, йӧзкостса инструментъяс вӧчасьӧм. Ворсӧмъяс мунасны ноябрь 20-ӧд — 24-ӧд лунъясӧ. Мы, конечно, добавим красок, добавим настроение. И, на мой взгляд, вот и сами игры, а особенно их открытие и закрытие, будут еще более зрелищными и еще более запоминающимися. Но вот для нас очень важно именно такой олимпийский принцип участия. Вот у нас будет участвовать более 220 наших ребят из Республики Коми, из 600 участников. И для нас очень важно, что в основном это ребята из села. И такой опыт участия в таких вот международных дельфийских играх, в состязаниях, конечно, у ребят, которые приезжают из глубинки, он является уникальным. Уджтаслӧн мог — ӧтувтны енбиа йӧзӧс, восьтыны выль позянлунъяс. А миян регион пыр ёнджыка окотитӧ примитны ворсӧмъяс. На примере республики. Коми Республика примерӧн петкӧдлӧ, кыдзи регионса веськӧдлысьяс тӧждысьӧны том йӧз йылысь. И став Россия пасьтала. 600 морт — тайӧ зэв уна, республика дась. Войвывса войтыр тшӧтш пырӧдчасны ворсӧмъясӧ. Арктикаын колӧ овны бура, велӧдчыны и овны. Та йылысь сёрнитісны Москваын пресс-конференция дырйи. Необходимо обеспечить равные возможности для развития. Колӧ, мед челядь ӧти тшупӧдын вӧліны, кодъяс олӧны Арктикаын тшӧтш. Дельфийскӧй ворсӧмъяс олӧмӧ пӧртӧны странаса могъяс, отсалӧны том йӧзлы. Арктикаса ворсӧмъяс кольӧм во босьтісны восьса тшупӧд. Тайӧ сетӧ позянлун пырӧдчыны оз сӧмын сэтчӧс олысьяслы. Комиӧ воасны 10-сянь 25 арӧсӧдз том йӧз. Ставнас странаса 34 субъектысь. Золотая медаль победителя игр. Зарни медаль либӧ бронза мортлӧн медся почёта местаын. Ог тӧд ни ӧти мортӧс, коді эз пыдди пукты тайӧс, тайӧ лоӧмторсӧ. Быдӧн гордитчӧны. Ворсӧмъяс подулын мунас войтыръяс костса конференция, котыртасны торъя уджтасъяс, культура программа, экскурсияяс. Миян республика дась примитны гӧсьтъясӧс и вӧчны тайӧс пыр, и та могысь регионын эм ставыс.